Nis chunil bheitá chur síos dhéanamh ar an sraitheanna pictiúr atá do chóirimach dar teideal Tine sa Seomra Eacnamaíocht Bhaile. Sa chéad pictiúr den sraitheanna pictiúr seo Tine sa Seomra Eacnamaíocht Bhaile, tá siúr scoláirí scoile le iscint ag obair sa chistin sa Seomra Eacnamaíocht Bhaile. Tá éadaí cóchreachta a chafacha agus tá an múteoir Eacnamaíocht Bhaile ag fara orthú agus ag déanamh cinnte go bhfuil siad ag leannacht na teoracha ar fad. Is léir go bhfuil an fruchtáin á úsáideacha agus tá siad ag buint sraitheanna as a rán cóchreachta agus tá siad ag fálam go leor scileanna nua tám cinnte. I pictiúr dó nuair nach míon an múteoir ag fara, churann ceann na buachalaí ola ar an bhruchtáin. Ach, churann sé nómarcha ola ar an bhruchtáin agus go tubann tosníonn lastracha ag léim san air agus tosníonn tine ar an bhruchtáin. Nuair ecan an múteoir é seo, tá sí scimlethe ina bethe agus ordíonn siad an bhuachal an tain a bhuacha agus an seomra a agáil ar an buinte láthreach. I pictiúr sí ritan an múteoir go dtí an balla có tapig agus is féidir lei agus brisin sí an gline sa chóras ag an dála. Tísan an gline seo ar an túir lár. Tosníonn an bánán tine ag scrúdú agus churann sé seo inúil de gachtainna sa scoil go bhfuil arú an scoil a agáil láthreach. I pictiúr cethair chuirtar fógra amach ar an gclár ag iarra ar gachtainna an scoil a agáil go deas réag. Siúlann na daltaí gclár amach ón scoil I línta díreacha agus go sucr. Téann siad go dtí an tonid tinóla sa chlós agus gléann na múteoirí na rollaí de réir na blian grúpaí agsúla. Idir an dálíonn fad tá sé sin ag gcléir ag tar lú I pictiúr a chuig tá burt múteoirí ag obair go dtíon ag éire smachta áil ar an duine trí múteoirí tine a úsáid. Tá scamal mór deatach ag bailú mór hímpel orthú ach leanna siad orthú go cróga ag tríd a gcuine an tine. Faoi ara buchas le dia éiríonn lo smachta áil ar an duine agus múcann siad é. I pictiúr sé tá an tine muachta tá an scoil sábháilta agus fillan na daltaí gclár na raganna. Míon an múteoir Eacnamaíocht Bhaile den na daltaí gclár gur gaithfidh siad a bheith níos cuairimí agus níos mó ara thuirt nuair tá siad ag obair sa chistin. Tá cinnte go bhfuil ceacht luach for fálamthaigh na daltaí gclár agus bhí an tá dara gorthú ná gortaíoch aondaine agus is sin chun is mar chríochnaíonn an sraitheanna pictiúr seo. Gur mágad a chunir le bhfuil éon chéiste go le choram I dtaobh na sraitheanna sin? Cén gléas a úsáid in na múteoirí I pictiúr a chuig chun smachta áil ar an duine. Múteoirí tine tá an úsáid ag na múteoiríonn sin. Céird a dhéanann an múteoir I pictiúr trí? Pictiúr trí brisin sí an glune chun an bunán ag an dála a chur siúil. I pictiúr a héin cén sais fearas cóchreachta atá a úsáid ag na scoláirí. I pictiúr a héin tá scoláirí buint úsáid as fruchtán an sin. Go má cúpla céiste níos gomsa ort cad é an fógra a chuirtar amach ar an gclár I pictiúr ribh cethir? Íortar ar na scoláirí gclár I pictiúr a cethir an scoil a agáil go máil. Go má. Cén sort cóta atá chahabh ag an múteoir Eacnamaíocht Bhaile? Tá cóta bán a chahabh ag an múteoir Eacnamaíocht Bhaile. Go má. I pictiúr ribh cethir, cad é an rud atá le feiscint I bhfad siar sa chúlra a mán sa chlósan sin? Tá ciseán cisfeile le feiscint sa chúlra I pictiúr a chethair. Gur míle maigad. Ben goibh conal ó hena féin ó go chláiste an chlárann sin agus é den chuirsíar an sraitheanna pictiúr de RTÉiste na bliana se Tine sa Seomra Eacnamaíocht Bhaile aine tá conal go mór ar a chompóir sa Gaeilge nach bhfuil tá sé ábalta rudidir beithrán na foiil. Tá anchamas a gceist a Gaeilge tá. Tinte ar lasrachaid léim san air tá sé mar a bheith trachtruach sport chuir sé míhall mar a hurta go gcuine am chuir sé annach chud sálaíocht agus annach chud persantataisteachchan sa chuirsí sa dhéanann sé. Cuir agus bhí sin an taitnamh cumáil sin.